Shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng rì, yalvbán nø Yesu nø Yohan tiqlup zìshú pè Yohan wøl taqkèní tiqlup kvm we wa we bóy kaq nøngmaq wa we tvrà v̄le. The baptism of the Lord wa we bóy kaq wa we tvrà íe. Rø dø we gvray dvbù mungkà nø Mate lèga 3 tut 13 cì kèní 17 cì høq íe. Inìnø Yesu nø Yohan tiqlup zìshú pè Yohan wøl taqkèní ang nø kapà rvt nø tiqlup kvm ma wa mvkvt nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq yamungkà yv́ng kadø rø ma wa nø we rvtø̀ taq Yesu nø Yohan wøl taqkèní Yordan tìwvng Yohan yv́ng svng tuq raí. Inìgø Yohan ang svng vgam mvyǿ weí, ngà mv̀ng nø nà wøl taqkèní tiqlup lún rà ke, ngà yv́ng svng le nà èdi ráí ma, a lò nø røtò. Iwe Yesuí kadø taq nò ma wa nø akvt nø laqí pàwalv́m wani nøngmaqí døngman tvrà í dv́ngte dvgø̀m lúnlv́m dvpvt yadøni wàì kvt vdu we íe, a lòe. Weyv́ng kèní Yohaní ang svng o, a lò nø tiqlup zíò tvrà kvt nøngmaq mungkà yv́ng tá lúnshì we tvrà íe. Wedø tiqlup kvmshì we rvtø̀ taq muqlàng nø vtánga mì wa møgø nøngmaq mungkà yv́ng tá lúnshìe. Gvray pvlàcè nø kàø dø léshì nø ang mvdv̀ng yv́ng tvpshìe. Wedø muqlàng kèní kà tiqkà vkàngpè kadø shø̀n ma wa nø ngà vtv́ngshaq nøt shø̀m we ngà shóngshø̀ng pè ngà cè pè nø yapè íe wa nø shø̀n ò tvrà rì shvngbe kaq gø ya Yesu tiqlup kvmshì we rvtø̀ yv́ng nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Inìnø yamungkà kvt Yesu wedø tiqlup kvmshìe wa we tvrà kvt nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq nvmbat tiq nø Yesu nø ang nø Gvrayó bv̀nlì chutchv́ng we bv̀nlì kaq weyv́ng kèní pàngó wa mekaq dvgá rì vsvng rì shvngbe kaq wedø shvngø dò dvtanshì we tvrà gø íe wa mekaq gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø yadø Yesu tiqlup kvmshì we bóy kaq wa taqkèní Krismas rvtø̀ noqguq we Krismas rvtø̀ lv̀ngdø̀m lvbán gø íe. Ang nø Yesu nø gvl bǿà mèpvng Krismas rvtø̀ vlev́m mì mèpvng Gvray bv̀nlì chutchv́ng we bv̀nlì kaq Yesuí wedø waò lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Inìnø Yesu wedø tiqlup kvmshì we mèpvng nø Gvrayó bv̀nlì chutchv́ng we bv̀nlì kaq nønggøp kaq nønggøp vkà taqkèní gø Gvray dvbùshv̀ng kaq dvshá ngò tvrà rì nøngmaq mungkà yv́ng tá lúnshìe. Zi we za we Sataní nvtí druqké we tvrà rì shvngbe kaq gø wedø dvbá nò tvrà gø ang nø dvbùshv̀ngkà íe wa mekaq nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Wedø dvbùshv̀ngkà dvshá ngò we rvtø̀ lv̀ngdø̀m mèpvng nø Yesu nø dvshà mvhøt vhǿ mò tvrà rì nvng shvt vhǿ mò tvrà rì gønshaq dvbǿmshì we tvrà rì mèpvng cøn longshì we tvrà kaq nøngmaq yv́ng lúnshì we dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø Yesu kaq lv̀mboq vní pè í we Yaku nvng Yohaní røt ò rvtø̀ taq angó vbv̀nglvp svng vgwilvp svng rúnglv́m dvpvt røt ò rvtø̀ taq Yesuí angní nvm kaq kadø shø̀n ma wa nø ngàí aqlv́m shvwi kaq nàní aq daq ma ngà kvmshìlv́m lúshìlv́m í we tiqlup kaq nàní kvm lún daq ma wa nø wedø røt ò tvrà v̄le. Wemé nø kapà kaq shø̀n ò ma wa nø Yesu ang vdèó Gvray chutchv́ng we bv̀nlì dvbùshv̀ngkà bv̀nlì kaq shø̀n ò wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Marku lèga 10 tut 38 ciq yv́ng nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Vní ciq yv́ng nø Yesu yadø tiqlup kvm we tvrà nø nøngmaq kapà kaq dvdvm lúnshì ma wa nø ya nø Mesaya wa we vkàngpè chutchv́ng pè nø Gvray jø̀ngjǿng vsvng jø̀ngjǿng íe wa mekaq vsvng í téwà shá lún dvpvt nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø muqlàng kèní yapè nø ngà shóngshì pè ngà cè pè íe wa nø shø̀n ò kà nø tiqlup tiqzuq kv́mshì we Mesaya yapè nø Gvray angcè jø̀ngjǿng gø íe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Kàø gø leshì nø ang mvdv̀m yv́ng tvpshìe wa mè nø ang nø Gvray íe. Shànshér Gvray taqkèní búngshì we shànshér Gvray nvng vrá tiqdø í we Gvray gø íe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vsvng gø íe wa mekaq kadø dvdvm lúnshì ma wa nø Yohan Wūl taq kèní tiqløp kv́mshì we tvrà nø yapè nø vsvng jø̀ngjǿng gø íe. Wamé kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vcǿmshì yv́ng nø Yesu Gvray nø ang nø wedø tiqløp kv́mshì we tvrà nø mvrà vdá rvt nø kv́mshì we tvrà mví. Wamé kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Inìgø tiqløp kv́mshì wa we tvrà nø muqlàng móngdàn lúnlv́m dvpvt, dvciq gønshaq lúnlv́m dvpvt, Gvray angcǿ angcèrì jø̀ngjǿng ílv́m dvpvt kv́mshì we angcǿ angcèrì gǿ vrv̀m dvpvt nø màwá mvdaq mvlún mvdaq we tvrà íe. Wamé kaq Gvrayí wedø dvta nò lòng í mé kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wedø Gvray kaq lúnlv́m, muqlàng móngdàn lúnlv́m, dvciq gønshaq lúnlv́m dvpvt mv̀ng tiqløp kv́mshì rà wedø tiqdvchá nøt língshì ràe. Wamé kaq téwa dvdvm lúnlv́m dvpvt gø Yohan bø̀ng vdùng taqkèní, Yohan ó wūl taqkèní Yesu nø tiqløp kv́mshì we tvrà íe. Pàwàlv́m mvnì nø Yohaní zíò tiqløp nø nøt língshì we tvrà dvpvt tiqløp íe. Wamé kaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Wervt nø vkàngpè Yesu wedø tiqløp kv́mshì we tvrà nø nøngmaq kv́mshì we angcǿngcè gǿ vrv̀m gø tiqløp kv́mshìe wa we bǿngkà jejú taqkèní Gvray móngdàn lúnlv́m, dvciq gønshaq lúnlv́m dvpvt mv̀ng íe. Wamé kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vbíshì yv́ng nø yadø tiqløp kv́mshì we tvrà nø Yesu Yohan bø̀ng vdùng taqkèní Jordan tvrì yv́ng tiqløp kv́mshì we tvrà nø kv́mshì we angcǿngcèrì gǿ vrv̀m lún rà we pvlacè vkwìn íe nvng pvlacè bv̀nlì íe. Wamé kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Gvray ang vdè nø gø tiqløp kv́mshì we tvrà taqkèní vsvng gǿ vrv̀m nø màkv́m mvdaq vsvng nø nøt língshì we tvrà mvlún mvdaq íe. Wamé kaq nøngmaq téwa pvlacè bv̀nlì kaq dvdvme. Wamé kaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Lv̀ngdø̀m nø yedø Yesu ang vdè tiqløp kv́mshì we tvrà taqkèní muqlàng móngdàn bǿngkà nø kv́mshì we angcǿngcèrì shvngbe dvpvt Gvrayí puqò wa kaq nøngmaq mungkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe kàòa.